Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal ni ti na malɛ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ wi̱i̱ bumbum. Malɛ Nuɔr Ba̱a̱y, malɛ Nuɔr Bil, no, ciɛ Nuɔr Ba̱a̱y, malɛ Nuɔr Bil, malɛ. Malɛ gaat diëëli, malɛ wuni ti buɔ̱m buɔ̱m kɛnɛ nyiëmanikiɛn buɔ̱m buɔ̱m, Division 20 Biba. Cɛ nɛr kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ gɔaa ni diaal kɔn ti yɛn thi̱n, ala wä bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti dɛ mɛ cä bi jany live, ba raar kɛ kui̱dun yɛn diaal kɔn diɛɛr kä social media. Tin ciaŋä jɛ kä mi thiec ni ɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä yɛ moc kɛ, bä yɛ brief bɛ ma̱a̱th. Bä raar kɛ min cia liŋ wä ci tuɔɔr i̱ dhɔran kɛ gua̱a̱th duŋ ti dɛ nan mɛ wä run kɛ runwaŋ. Ko̱r nan ci tuɔɔr i̱ lɔɔkä kä nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ dee ni ja̱a̱ni. Dee ni ja̱a̱ni kɛnɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ala kumɛ jäŋä min nyieeny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ko̱r nan cia liŋ mɛ nan ba raar kɛ yɛn cia thiec kä nɛy ti ŋuan kɛnɛ täämɛ tɛkɛ mi go̱o̱rɛ wä ba lar yɛ. Kä la latdä jɛn i̱ ciaŋ. Mɛ te kɔn thi̱n ɛ jɛn ɛ ko̱r kä ko̱r. Cɛ ciek kɛ naŋ nyal cäŋ. Mi la ji̱ ka̱a̱k raar kɛ thiaŋ kä bikɛ cop bakä kɛ runwaŋ. Ba ŋa̱cni jɛ ɣöö jɛn i̱ nyamɔ ca la yiëk kä thiaŋ. Bi ciɛ man ŋa̱cni jɛ tin kɔn ɛ ca ka̱m ɣɔ̱k. Ɛn ɣöö nyaadiɛn min cɛ wä cɛ cop bakä mi nanä kä jɛn i̱ cɛ tekɛ yiëë today ciɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ala ko̱r. Ɛ mi la go̱o̱r ɣöö jɛn bɛ tekɛ ta̱a̱y. Yɛn i̱ tin kɔn la cua pɛth yɛn bia cu guiy dɔ̱ŋ ci ɣɔw cɛ guut. Ɛ yɛ lueekä kɛnɛ mɛ. Ka̱n ɛ jɛ ɣöö jɛn naŋ ɛ jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl ɛ ɣöö mi te kɔn thi̱n ɛ ko̱r. Kä ko̱r mi känɛ pɛn guäthdɛ jiäk ɛ ɣöö ruac na thi̱n. Ɣän ba raar kɛ kui̱dun kɛ ɣöö jiɛ ɣöö yɛ ɣöö ko̱r nan ca tɛr ɛ walɛ. Ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ko̱r ca tɛr ɛ walɛ gaat kɔn ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ala ɣöö tämɛ cä bäk raar kɔ jiɔni yɛ result ɛ jɛ nɛn. Jiɔni yɛ ko̱r jathin ŋuɔ̱t ɛ kuɛ continue. Kä wee nɛn ɛ kuɛ continue kɛ jɛ. Ŋuɔ̱t ɛ la ɣöö jɛn thilɛ kui̱ kɛl mɛ ci rɔɔdɛ ni kuɛɛr thi̱n. Ala gua̱th ti kɔn ca rɔɔdiɛn buɔ̱ kä kɔn. Cä bi bä raar kɛ kɛ ba lar ɣöö cɛ rɔɔdɛ buɔ̱ gua̱a̱mɛ nɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk yɛ dɔ̱ŋ dee nɛ kɔn nyɔk kɛ bua̱a̱ kɛn. Lakin mi bä lar yɛ gɔaa ɣöö ko̱r jathin. Aniɛn ko̱r nan tuɔɔk kɛ nɛmɛ wä run kɛ run waŋ ni kɛ thaak bä kɛl kɛ yɛ kä Africa ma niɛn tämɛ te rɔy thokdan ɛ jathin. Gua̱thni kɛ diaal ti kɔn ala tuŋ diaal kɔn cɛ ben kɛ kɛ. Min ba lar kɔn ɣöö kɔn diaal cuanɛ liŋ ni result mi cuali ɣöö banɛ liŋ ni jɛ ɣee i̱ ja ci pɛn thi̱n. Ŋa̱cnɛ ni jɛ ɣöö gaat kɔn ka ko̱r. A te ni kɔn palä. Kä li̱emnɛ kɛ ɣöö jɛn män ni gua̱n ɛn a wä duun yɛn ɛmɔ lat kɛ kɛn ɛ wee wä thuɔ̱k thi̱n. Mun ni ɣöö jɛn mi wee wä pɛn guäthdɛ bɛ pɛn guäthdɛ ba kɔn yɔ̱t kä kɛn. Ci ruac kɛ kɛ gua̱a̱r duŋ ti di̱t ni nɛmɛ bä kulɛ bä raar. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ bä ɣöö yɛn diɛɛr yɛn. Ci ruac kɛ kɛ ruac mi duŋ ti dɛ lɔ̱ŋ kä ruac ca la̱r ŋä kɛn ca jiɔni ŋä ɣöö kɔn ɛ ko̱r. Jiɔni kɛ kɛ nɛy diaal kɔn cal kɛ nɛ kɔn ɣöö ko̱r jathin kä rɔɔdɛ kar cuɔ̱ŋ. Thilɛ mɛ ba la̱r yɛ kä tin diaal kɔn tuɔɔr i̱ ko̱r la result ko̱r ciɛ ba la̱r yɛ ɣöö ja pek wi̱nɛ nɛ lakin ko̱r jathin. Kä gua̱a̱ny nyieeny ko̱r thi̱n ɛn täämɛ kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. A jɛn a Akobo West ɛŋä yɛn ɛmɛ ca naŋ ɛnɛ kɔn ni cieŋ ɛ. A jɛn cikɛ luny jɔw thi̱n kɛ dup da̱ŋ rɛw. Mën ni wä ɛn tämɛ kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ Akobo kɛ kɛn kɔn te ko̱r ɛn tämɛ kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Kä nɛy ti kɔn nyieny kä kɛn nɛy diaal kɔn te kä wa̱a̱t kɛn nɛy diaal kɔn ca run ma tëë tɔɔt te kä ŋa̱t kä kɛn nyieny kɛ naath tɔ. An cikɛ cu rɔŋ kä kɛn dup da̱ŋ rɛw diaal kä ŋa̱r kɔn dup ni da̱ŋ rɛw diaal pär kɛn ɛ ciek ɛmɛ tekɛ lɛl ɛn tämɛ pär kɛn ɛ. Gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Thilɛ mi cɛ ni cuany jɔw kɛn diaal ka̱n nɛ kɛn diaal kɛɛl. Mun ni kɔ gua̱a̱ bɛ thuɔ̱k thi̱n ɔ yɔ bikɛ bä raar kä ba kɔn bä lar mi la thuɔ̱kdɛ. Ba raar kɔ bä yɛ brief kɔ ko̱r jathin a wäni kɔ rɛy palä. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛmɛ jɛn thuɔ̱kdɛ jɛn ɣöö jɛn bɛ kɛ ku thuk kɛnɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wur jäŋ bɛ jiɛn rɛy lɔkä. A jɛn ɣöö bɛ kɛ ku thuk bɛ cua dhɔr ɛn Lɔw forever. Kä kɛnɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wur jäŋä. Bi ciɛ man ni jɛ cuɔ̱ŋ ŋa̱c ɣöö jɛn thil ram bi loc jɔw. Kɛn diaal ca mua̱lkiɛn tuɔm piny kä thil ram mi kap rɔɔdɛ jɔw. A jɛ ruac nan lar yɛn amɔ a ɣöö ko̱r jathin ŋotdɛ kɛ mi wɛk kɛ wä nhiam. Gua̱thni diaal ɛ kɔn in te thi̱n. Pärɛ nɛ kɛn diaal kɛɛl. Pärɛ nɛ kɛn diaal kɛɛl. An cuɔ̱ŋnɛ bum kɛɛl kɛ nɛ kɔn. Mi ji̱n cieŋ mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n yɛn ni mua̱l kɔ piny. Ɣöö jiön Kuoth Nhial ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ a lɛpɛ. Ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ci gaat ca rɔ̱diɛn thöp. Ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö ci gaat ca rɔ̱diɛn thöp. A jɛ ruac nɛn ba lar kɔn ɛn ɛmɔ yɛn i̱ diaal kɔn mi cieŋ ka̱n luny raar. Liɛp ɛŋa mäni ni ɣöö ci solution kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ca jɛ. Liɛp ɛŋa mäni ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn guäthdɛ. So cuarɛ pɛth kä cuarɛ jɛ guic ɣöö dɔ̱ŋ ci thuɔ̱n ɣɔw la ba raan tämɛ kɔn nɛɛni jɛ kɛ mi thi̱n kɔn kua̱r receive kä yɛ. Especially nɛy tin di̱t. Cuarɛ jɛ kän kɔ jɛn bi cuŋ a li̱w ni yɛn. Cuarɛ jɛ kän kɔ bi cuŋ a li̱w ni yɛn. Kapɛ ni lɔcdun kapɛ jɛ buɔ̱m. Kä ŋa̱c yɛn ni jɛ gɔaa ɣöö ko̱r jathin kä gaatkun ka waŋ ko̱r. Ciɛ jɛn. Kapɛ ni lɔcdun buɔ̱m gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Ala ruac nan ca latdɛ kɛn mi nan a gua̱th tɔn nan ruacɛ kɛ kɛ thi̱n. Ca lar ɛ kɛn ɛ jɔc. Ɛ ɣöö ba la̱r yɛ ciɛ mɛ ba tɛ̈ɛ̈. Ɛ ɣöö kɔn cakɛ rɔɔdɛ ci gua̱th cop kɛ ɣöö bi wut li̱w kɛnɛ wut. Ciɛ jɛn ca la̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci gua̱th cop ɛ ɣöö bi wut li̱w kɛnɛ wut. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ liɛp kɛ kɛn ɛ jɛn ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ liɛp kɛ kɛn cɛ pɛn thi̱n. An min cɛ pɛn thi̱n ga̱n ɛ thokdan thi̱n mäni ɣöö kɛn cikɛ ben kä kɔn. Mäni ɣöö cikɛ ben kä kɔn ba kɔn update ɛ kɛn. So buɔ̱mnɛ tet ce̱tkɛ min bum kɛ tet kɛn diaal ca mɔl yɛn yath piny bo̱r cär cɛ mɔl ɛ cɛ yath piny. An ma bi bo̱r cär buɔ̱ɔ̱kɔ. Kuoth ɛ la kuoth wei dɔ̱ŋ cɛ bä buɔ̱n i̱ bo̱r cär. A jɛn thokdɛ nɛmɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ la kuanykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ forever. A jɛn thokdɛ nɛmɛ. A jɛn thokdɛ nɛmɛ. Mun ni ɣöö jɛn an a lar a yɛ wanɛ palä ni kui̱ cieŋ amäni ni kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Wanɛ palä kɔn diaal. So ruac mɛ jɛn an a nöŋ a raar. Ɣöö li̱emnɛ mäni ɣöö ca kɔn ka̱m. Full update ɛnɛ kɔn. Ba raar kɛ yɛn diaal kä ta̱a̱ kɛ ŋa̱th. Okay, ŋän ta̱a̱ kɛ ŋa̱th. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ci gaat lɔkä bi ri̱n kä jɔk kɛn ba ri̱n kɔn jɔk kä kɛn. Ala thok kä duɔl la bɛcɛ la bumɛ. Ala thok kä duɔl la bumɛ. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö gaat lɔkä. Gaat lɔkä ca bi juɔcni kɛ pa̱a̱m. Kɛ ɣöö pa̱a̱m mi ci cop thi̱n. La cua bäŋ mi näk ni ji̱ la cua bɛ bi näk ni ji̱ thi̱n. Kɛn ca bi pi̱em ni kɛ pa̱a̱m kɛn ba pi̱em ni gat jiäŋ pa̱a̱m kɛn. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th kɛ Kuoth Nhial wä bɛ la̱t inɔmɔ. Gua̱thni kɔn diaal kɔn te kɔn thi̱n ta̱nɛ kɛ ŋa̱th kɛ wä mɔlɛ ca yiath piny ɛ gaat lɔkä. Ci gaat lɔkä mɔlɛ bi gua̱th kɛ wä jɛn bɛ jɔk riet gat jiäŋä. Ko̱mi nan te wanɛ mɔ jɛn ɛ yak ci wuni rɔ̱diɛn thop. Ci wuni ca rɔ̱diɛn thop. So jɛ ruac mɛ mɛn bɛ kaŋ a raar Division 20 bi ba buɔ̱mnɛ tet. Buɔ̱mnɛ tet gaat kɔn buɔ̱m kɛ tet. Ca telephone kɛn ca nyɔk kɛ gäni kɛn kä ca ŋä jiök kɛn wä lo̱o̱ do̱r kä social media. Ca ŋä yɔt kä kɛn kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiet ca ŋä jiök lo̱o̱ do̱r kä social media jiök kɛ wä cuarɛ diɛt cäŋ mi nɛy bɛ raar imɔlä. Bɛ wä ki̱n mi bär bɛ naŋ koc jɛn kɛn nɛy ti kɔn ci bɛ rɛy dhɔran ŋuan kɛ. An bikɛ bä raar kä mi la thok kä duɔ̱ɔ̱r cikɛ bä raar ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ bä raar kä mi nyop nyop no. A jɛn a lar yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö jɛn gua̱nan bä pek thi̱n bä ruɔdä ku ga̱r raar. Cuŋä yɔt kä kɛ telephone kä wi̱i̱. Cuŋä yɔt kä kɛ telephone kä wi̱i̱. Thilɛ mi pa̱rkɛ. Thilɛ mi pa̱rkɛ. Kä cä go̱o̱r kɛ ram mi nyuɔ̱n mi bi ruac kɛ ŋa̱r ɛ nyuɔ̱n cä yɛ go̱o̱r. Cu bek kɛ ŋa̱l a wä bi ruac nyuɔ̱n mi wä ruac nyuɔ̱n bi ga̱r raar bi bɛ lɔk. Cu ruac nyuɔ̱n. Mi nɔn wä yieen mɔlä piny ciek kɛ mi cɛ mɔlä cɛ yath piny ɛ gat mi ci dap kä cɔwdu. Ciɛ jɛn. Ɛ ciek yet ɛ käp kɛ kui̱ cuaadɛ. Kä ɛ ciek yet ɛ käp kɛ kui̱ gatdä mi cɛ cɔt. Gaat diaal ɛ kɔn ɛ te waŋ köör ɛ täämɛ. Kuanɛ kɛ claim tetdɛ gua̱n jiäkni mi cɔal i̱ cɛy-tan i̱ cɔal i̱ wur jäŋä. Ka̱mnɛ kɛ raar tetdɛ dɛ guɔ̱ɔ̱rnɛ ni kɛ kɛ pal. Thilɛ mi cɔal i̱ wiee. Lia̱a̱ wurä. Di̱t ni jɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi mundɛ bɛ duɔth thi̱n. Mun ni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Ka ko̱r kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱ndiɛn kɛ ɣöö ba gaatkiɛn ba kɛ ka̱m raar rɛy kä mɛ tekɛ thi̱n. Kɛn diaal päär kɛnɛ. Päär kɛnɛ ciek kɛ yɛt kä da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ täämɛ ma te ruac thokdanɛ. Thilɛ gua̱a̱rdiɛn mɛ ci rɔɔdɛ yuɔth jɔw wä nɛnɛ. An kɛ ŋa̱thdä kɛ jɛ. Ci kuäärä Kuoth cɛ kɔn bi jakä ɣöö ba kɔn bi kɔn bi te ni kɔn inɛ. Ci bi wä ni kɔn inɛnɛ kɛn bi wä ni kɛn inɛ. An bi thaak bɛ pɛn thi̱n. Thank you so much, guys. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ bä luny raar. Mi wa kɔn nyɔk kɛ kɛn full update bä luny raar. Kä mi gɔaa kä känɛ la gɔaa thilɛ mi bä kä kɔn a walɛ cäŋ bä kɔn naŋ ni naan diɔk cu diɛɛr kä cuŋ a yɔt telephone. Cu diɛɛr kä cuŋ a yɔt telephone. Cɛ duth thi̱n a la gɔaa kɛn pa̱nykiɛn bɛ com mänä ni gua̱a̱th ɛnan a wä kɛ wä thuɔ̱k thi̱n ca lar a wä bi nɛy wä thuɔ̱k thi̱n gua̱a̱th bi nɛy wä thuɔ̱k thi̱n ɔ. Ɣän bia report cu liɛŋ kä kɛn ja̱a̱ŋ. Gua̱a̱th bikɛ wä thuɔ̱k thi̱n a ca lar kɔn a kɛn wä banɛ report cu liɛŋ kä kɛn ja̱a̱ŋ. Ani thank you so much. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ.